a 336 storm for us here at Clovercroft 338. This is the eighth round of the overall series. Three, two, one. The Draft manages to get by Rancy. Big Rancy puts the distance on Showtime. Granny Upper Team is cutting into the lead of Ross is gaining on Granny Upper Team. Rancy is way out in front. I hope he's all right after that one. Big Rancy goes ahead. The Draft is getting away from Big Rancy. Granny Upper Team is slowly catching up to Big Rancy. The Strata is gaining on Granny Upper Team. George Ryan is gaining on A-Dub.